Ya şuradan bir abone olur musun be kardeşim? Bir de sonra da şu güzelliklere bak. Hey maşallah benim kuşlarıma be. Arkadaşlar paçola var. Takla atan kuşlarımız var. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben ona göre takla atan kuşumu alacağım. Sizinle birlikte takla attıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Videolarımızın sonlarına geliyoruz. Arkadaşlar sizden bir tek rica olacağım. Şu abone sayımızı bir atlayalım be.